Tau tauhi ki ai ko e ʻOtua lelei pea ʻoku mana ia meiate kitautolu ʻi he pongipongi ko eni. Haleluia. Tau fakatokangaʻi hono lotolotonga ʻi he meʻa ʻoku ne fai he mālohi hono Laumālie. ʻOku mahuʻinga kiate kitaua ke ta fakahoungaʻi. Hallelujah. To show gratitude of what God is doing. Because let me tell you, whatever God is doing in your life, it's for your own benefit. Meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua kiate koe, pe ʻoku ke fou ai, pe ʻoku ke aʻusia. ʻIloʻi fakapapau ʻe koe e tuʻunga ko eni, ko ʻene taumuʻa ko e palani kiate koe, ke ke aʻusia hono finangalo maʻu mo haohaoa. Ko e taumuʻa ki heʻeta lelei he pongipongi ko eni. Haleluia. Te tau fiefia tokotaha kotoa pē ki he Saione ʻo e ʻOtua he pongipongi ni. Pongipongi ikuna, pe ko e pongipongi makehe eni kiate kitautolu, ʻetau haʻu ki hono lotolotonga. ʻI he hū, pe ʻoku tau fanongo ki hono leʻo. Ne folofola mai kiate kitautolu, pe ʻoku tau fakatokangaʻi ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ke ta fakatokangaʻi ki ai ʻeta moʻui. Praise the Lord. Hallelujah. Kapau ʻoku ke fakatokangaʻi he pongipongi ko eni, ʻoku kamata ʻo ke sio ko ia, ke pehē, ʻō, hā e meʻa ʻoku pehē ai e kakai ko eni. Hā e meʻa ʻoku nau ō mai ki muʻa ke ʻo pehē. Hā e meʻa ʻoku nau lele pehē ai. Hā e meʻa ʻoku hiki ai honau nima. Hā e meʻa ʻoku nau longoaʻa ai. Hā e meʻa ʻoku tā ai e meʻalea. Te u tala atu kiate koe, ʻikai ha toe ʻuhinga ia. Ka te u tala atu e moʻoni ko eni, he koeʻuhi ʻoku mau ʻiloʻi, look what the Lord has done. Hallelujah! ʻUhinga pē ʻe taha ʻoku pehē ai e moʻui. ʻIkai te mau toe ʻalu kimautolu ia ʻo fakatokangaʻi he toe malaʻe, pe ko e toe fiefiaʻanga, pe ko e toe kumi meʻa fakaetangata. Ka ko Saione ʻo e ʻOtua, ʻoku mau haʻu ʻo tā e haʻape, ʻoku pasipasi homau nima, ʻoku hiki he fakafetaʻi pea mo e hū ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻUhinga pē ʻoku mau pehē ai. ʻIkai ha toe ʻuhinga ia, ko e tala mai pē ia he folofola. Ko ia kinautolu ʻoku nau fili ke nau tauhi fakamātoato kiate ia, kuo pau pē ke kehe hoʻo moʻui ʻaʻau mei māmani. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kuo pau ke ʻi ai e makehe. There must be a difference. There must be a difference in what you're used to. Must be a difference in what you listen to. Kuo pau ke makehe anga hoʻo tōʻonga lea. Kuo pau ke makehe anga hoʻo tōʻonga moʻui, anga hoʻo fakahoko koe. Koeʻuhi ko e hā? He ʻoku ʻikai ko koe ʻoku kei moʻui, ka ko Kalaisi. Hallelujah! Ko ia ʻoku tafe hono taʻataʻa ʻo ta lave monū ai he pongipongi ko eni. Fakakoloa kiate kitautolu ʻetau maʻu he pongipongi ko eni. It's a blessing to see the skit. You know, people are doing things in the house of the Lord. Pea ko e taha e ʻuhinga ia, ka ko e fakaʻamu. ʻA ia ko e lave ʻa e kiʻi kaunanga ko eni he pongipongi ni, ko ʻene houngaʻia pē ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki maʻana mo hono kiʻi fāmili. Praise the Lord. Hallelujah. Naʻa ku laveʻi, naʻe fakahoko mai kiate au, ko e kiʻi kaunanga eni naʻe fakavaka mai ai e moʻui ki he kiʻi fāmili ko eni. Hallelujah. Ne haʻu ia ʻi heʻene lava mai ki he fakakulupu ko ē Waiuku, koeʻuhi pē ko ʻene fie kau he skit, pea makatuʻunga mei ai haʻu e fineʻeiki, pea makatuʻunga mei ai muimui mai e tangataʻeiki. Te u tala atu kiate koe, youth, if you're a child and you decide to serve the Lord, you can make a change in your surrounding. You don't need to be a pastor. You don't need to be a leader. You don't need to be recognized. Because Jesus, the Lord God Almighty, sees you right where you are. Praise the name of Jesus. Naʻa tau lele mai foki Sānuali he kamataʻanga e taʻu ko eni. Naʻa tau kaveinga ki he moʻoni ko eni. Lele ki he ikuna. Praise the Lord. Talaange ki ho tafaʻaki, ʻoku ke kei lele ki he ikuna? Pe ʻoku ke vakai atu pē koe ia ki he anga ʻene fōtunga, kuo ʻosi maʻu ai pē tali ia. ʻOku tau lele ki he ikuna, koeʻuhi ko e hā? He ʻoku ʻi ai e taumuʻa ʻo e lele. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e moʻumoʻui noa pē, it's all good. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e pehepehē pē. He te u tala atu kiate koe, ʻoku ke young pē for a certain time. ʻOku ke moʻui pē for a certain allocated time. Kuo ʻosi tofaki mai he ʻOtua maʻau. ʻOsi kotofa he ʻOtua e kamataʻanga hoʻo moʻui, pea ʻikai ke ngata foki ai ka ʻoku ʻi ai mo e ikuʻanga hoʻo moʻui. You know, far in between, That's where you come in. That's your part to play. ʻAho ni kuo lahi e poto. ʻAho ni kuo lahi e ʻilo. Kae masiva e poto fakaʻotua ia. The godly wisdom. Oh Lord, hallelujah. Fakatokangaʻi ko e kiʻi fanongonongo makehe foki ko e kulupu, ko ʻetau tafaʻaki ko ia ki heʻetau ʻevangeliō. ʻA ia ʻoku taki ko ia ʻe Sisitā Tupou ʻAisea, pea tokoni ki ai ʻa ʻAna Maka ʻi he uike ni ʻoku kamata ai ke fai e ngāue atu ki he ō atu ʻaʻahi, kapau ʻoku ke ongoʻi kiate koe ʻoku ke poletaki ke kaungātuʻu fakataha mo e kulupu ko eni, ko e kulupu ko eni te nau kau ʻa kinautolu he ʻalu ʻapi ki he ʻapi. Pea kuo ʻosi fai e talanoa ki ai, te mau kamata pē mei he ʻū hala pē ko eni. Praise the Lord. ʻA eni pē ko eni he tuʻa falelotu pē. Tatau ai pē pe ko e muli, ka kuo pau ke fai e ngāue, fiemaʻu he ʻEiki ke ta hū ki tuʻa ʻalu. Praise the Lord. Fakatokangaʻi ko e ngaahi fungavaka ia, ʻoku nau hū kinautolu ki tuʻa ʻalu, koeʻuhi pē ko e hā, ko ʻenau talaki e moʻoni. Fēfē koe mo au, ʻoku ta ʻiloʻi e moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻeta moʻui. Hallelujah, ʻoku ou poleʻi koe. Kapau ʻoku ke kaungā kau ki ai, fakafetuʻutaki mai kia Sisitā Tupou, ki homau ʻapi nofoʻanga ʻi he 2574707, pe ko e fakafetuʻutaki ki ai ʻi he hiliʻanga, hili ko ia ʻo e lotu ʻi he pongipongi ni. Oh Lord, hallelujah. It's so good to be in the house of the Lord this morning. I don't know about you, but I just love to worship. I just love to worship in His presence. Hallelujah. Ko e lave ko e hoʻo totonu ʻeni 12. Hallelujah. Pongipongi ni. Haʻu pē maua ki he tohi ko ia ʻa 1 Pita. 1 Peter chapter 2, verses 1 to 3. Kiʻi folofola mahino ʻaupito pē ia. Folofola pē ʻoku ke ʻosi lau tā tuʻo fiha pē koe, ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai moʻoni ko eni kiate kitautolu. ʻE kāinga lotu, ʻoku ʻi ai e leʻo ʻo e ʻOtua, fakatokangaʻi ange hono leʻo ko ē naʻe ʻomai kiate kitautolu he pongipongi ni, ne u fakahaofi koe, ne u fakamoʻui koe, he ko e taumuʻa ke ke fakakakato. Praise the Lord. Hallelujah. Kuo ne ʻosi fai ʻe ia ho veteange. ʻO pehē mai, ko u laka pē au, ko u laka pē au mo tō pē. Ko e taimi pē ʻoku ou feinga ai ke u laka, ʻoku ou humu au ia. Taimi pē ʻoku ou feinga ai ke u ʻunu ki muʻa, ʻoku ou toe tō hifo au ki lalo. Hanga he ʻātakai mo e hā, mo e hā, ngaahi meʻa kehekehe. Te u tala atu kiate koe, fakafetaʻi he meʻa ko ena ʻoku ke fou ai. ʻIkai ko ha ʻuhinga ke ke give up ai. ʻIkai ko ha ʻuhinga ke ke pehepehē ai pē. Kapau pē fakapapauʻi ho loto ʻo ia. Ko hoʻo lele ki he ikuna. Ki he Fēpueli kiate kitautolu, ʻoku pehē mai ia, huʻi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ko e lele ki he ikuna, kuo pau ke huʻi e fakamamafa. Praise the Lord. Tangata taha tafaʻaki, huʻi e fakamamafa. Hallelujah. That's the month of February. Kiate kitautolu he pongipongi ni. Oh, Lord Jesus. ʻO pau ke maʻu ia pea ke pehē mai ʻēmeni. 1 Pita vahe 1. Veesi 1 ki he 3, te tau lau fakataha mai ia. Taha, ua, tolu. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko hoʻo folofola ē ʻEiki, kuo ʻosi lea pē ia ʻiate ia pē, haleluia, kuo ʻosi fakamānavaʻi pē ia he ʻAfiona. Tuku muʻa ke fakavaka atu hoʻo folofola ʻi hoʻo tamaioʻeiki he pongipongi ni, tanu ke puli e tangata, kae fakaeʻa ho māfimafi, pea ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakaʻamu ke u kamata meiate kitautolu mei he konga ko ia he veesi 3, he tala mai he veesi 3 pehē ni kiate kitautolu. ʻA ia kuo ke ʻosi aʻusia. Pe ko e moʻoni ko ia kuo ke ʻosi ʻi ai. ʻA e moʻui faka-Sīsū Kalaisi, kuo ke ʻosi tali ʻa Sīsū, pea kuo ke ʻosi ongoʻi ʻoku ʻi ai e lelei, pea ke fakatokangaʻi ʻe koe ʻio ʻoku ʻi ai e monūʻia. He taimi ʻoku te haʻu ai mo te tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kita. Ka ko e kamata ko ē kiate kitautolu. ʻO kapau, talamai he konga kimui ko e veesi 2. Koeʻuhi ko ē ke tupu. Haleluia. Ko e moʻui faka-Sīsū Kalaisi ia, ko hono mahuʻinga pē ʻona ia ke ʻi ai e tupulaki. Ke ʻi ai e ʻuʻunu ki muʻa. For there to be a spiritual growth, there must be certain things that must be let go. Kuo pau ke huʻi ia mei hoʻo moʻui. Praise the Lord. ʻŌ, masiʻi, siʻi he meʻa ko ē ʻoku pehē mo pehē mo pehē, pea ʻosi ange ʻo style Sīsū Kalaisi. Ka ʻosi, masiʻi he ʻoku kei loi pē au ia. Koeʻuhi ko e hā, te ke tali ʻe koe Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko hoʻo fakaʻatā ʻi ho loto, ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke huʻi, it is your job. Not God's job. Ko e ngaahi meʻa kotokotoa ʻoku fiemaʻu ke huʻi, ke malava ke tupulaki, ke malava ke ʻi ai e growth ʻi hoʻo moʻui fakalaumālie, it is your decision ke ke siʻaki pe ke huʻi e meʻa ko ia. Lea ko eni ʻoku lave mei ai e folofola ko eni, ʻoku talamai ia pea ʻoku ʻasi e lea faka-Kalisi, hono talamai moʻoni ko eni, fakatātā ʻaki ia he lea ko eni, ko e ʻuhinga totonu ia ki he meʻa, ke tui ha teunga ʻe taha, kae huʻi ha teunga ʻe taha ʻo tuku. It is coming from a perspective of removing one's garment and putting on another garment. He koeʻuhi ko e hā, ko koe mo au, ʻo kapau ke sio ki hoʻo moʻui kuo kamata ke polilelila. Kuo ʻikai ke toe ʻi ai ha tupulaki. Kuo ʻikai ke toe ʻi ai ha kake ia ki ʻolunga. ʻAlu atu e māhina, haʻu e māhina ʻoku pehepehē ai pē. Ko e ʻuhinga ʻene pehepehē ai pē, he ʻoku kei ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ne fakamafasiaʻi hoʻo moʻui ki lalo. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e folofola ko eni. He ko e vahe ʻuluaki mo e vahe ua e tohi ko eni, ne fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e meʻa totonu ko ē ke te fakahoko fekauʻaki mo ʻete moʻui kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ne akonekina mo fakalotolahiʻi e kāinga ko eni, ʻoku mahino ai kiate kitaua, naʻa ne ʻosi tali ʻa Sīsū, naʻa ne ʻosi aʻusia e moʻoni ko eni. Kakai ko eni ʻoku ʻosi maʻu ʻenautolu e moʻui foʻou, ka ʻoku ʻi ai leva hota ngafa. Haleluia. Ke hoko atu ki ai ʻeta moʻui, kapau ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke tupulaki. Ask the person on your left, do you want to grow? He koeʻuhi ko e hā? Those that grow are the only ones that want to grow. Praise the Lord. Praise the Lord. Masiʻi ko e fakaʻofoʻofa ia he moʻui ʻa meʻa. Ko e sio ki ha meʻa mo meʻa mo meʻa. Sio ko e sio ka fiu e fifili pe ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai au. Pea ke ʻalu ʻo tuʻu ʻi muʻa he sioʻata pea ke sio ki ai. Why, why, why ʻoku pehē ai? ʻOsi ko ia pea ke tokoto, pea ke foha hake, pea ke fakakaukau he ʻatamai, mani ē naʻa ku pehē mo meʻa, ʻi he māhina ko meʻa naʻa ku pehē, ʻi he taʻu meʻa naʻa ku pehē, ka kuo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke u toe pehē. Koeʻuhi pē ko e hā? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Fēpueli ke huʻi kae malava ke lele heʻeta moʻui. Praise the Lord. Hallelujah. Oh. Auckland Tongan. Ko e leʻo ʻofa ʻene ʻEiki kiate kitautolu. Talamai ʻe he ʻEiki, ʻosi fakatauʻatāina ʻe au moutolu. ʻOsi fakamoʻui ʻe au moutolu. Fakatokangaʻi ange, ʻosi fai meʻa ʻetau malanga ʻatautolu teʻeki ke kamata malanga ia. ʻOsi fai ʻe au hono vete ange ʻa kimoutolu, koeʻuhi ke mou fakakakato ʻeku taumuʻa. Haleluia! Kuo ne ʻosi fai ʻe ia ʻene ngāue, ko e toe eni ia kitaua, ke huʻi e meʻa ʻoku fiemaʻu ke huʻi, kae mafao atu ʻeta lele. Ke fakakakato hono finangalo. What's holding you back? What's holding you back, brother? What's holding you back, sister? Is it the way you look at a certain person? Or is it the way you perceive others? Hā e meʻa ʻoku faingataʻa kiate koe ke ke lalaka ai ki muʻa? Mahalo pē ko hoʻo kiʻi telefoni ʻoku ne taʻofi koe mei he ʻunu ki muʻa, he koeʻuhi ʻoku haʻu maʻu pē, haʻu maʻu pē e ngaahi meʻa. Te u tala atu kiate koe, make a decision today to move forward. Huʻi e meʻa ʻoku fiemaʻu ke huʻi. ʻIkai ko e palopalema e telefoni ia. Palopalema koe mo e founga ʻoku ke ngāueʻaki e telefoni. Hallelujah. Praise the Lord. Ne foki maʻu ʻo pehē, palopalema e TV, ko e palopalema e TV ia. Palopalema ko ē he ko koe, ko koe ʻoku ke ʻoni, ko koe ʻoku ke ʻofu, ko koe ʻoku ke flip e channel, ko koe ʻoku ke sio he meʻa ko ē ʻoku ʻikai totonu ke ke sio ai. It's you, not the TV. He koeʻuhi ko e hā? Ko e huʻi pē ko ē meʻa ʻoku fiemaʻu ke huʻi. Hallelujah. Once you let go, ke ʻosi ʻiloʻi pē ko ē meʻa ʻoku fiemaʻu ke huʻi mei hoʻo moʻui he pongipongi ko eni. ʻOsi mahinoʻi pē ia ʻe koe. Fakamatala ia ʻe Pita, kamata mai mei he veesi ʻuluaki. Fakalea ia he taha ngaahi paaki fakapapālangi ʻo pehē, putting aside. Fakatokangaʻi ange anga e folau vaka, kuo pau ke fakaheka e vaka ke hā, potupotutatau. ʻIkai ke fai ha fuʻu nofo ki ha faʻahi ʻe taha. Pea kapau ʻe fai ha nofo ki ha faʻahi ʻe taha, ʻoku ʻi ai leva e konga ia ʻi lalo e vaka, ʻoku fakamamafa ia ke ne offset ia. ʻA e mamafa ko ia, kae malava ke palanisi e fononga e vaka ko eni. Ke ʻilo ʻeta fononga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku offset he Laumālie Māʻoniʻoni ʻeta tōnounou. Praise the Lord. Ko e taimi ʻoku ta fuʻu fakamamafa kitaua ki he ngāue, ʻoku tukituki mai leva e ʻEiki ʻi he mālohi hono Laumālie, tokoua, tuofefine. Hallelujah. Ko au eni ʻoku ou fakaʻamu ke ngaohi hoʻo moʻui ke palanisi. Hallelujah. Mahalo pē naʻa ko koe ia. Pea ko e huʻi ko ia, ne kamata ia mei he lea fakapapālangi ʻoku talamai, all malice. Pea ʻoku lea faka-Tonga ko e hā, ko e faikovi kotokotoa pē. Ko e foʻi lea ko e faikovi ko eni, he foki ko ē ki he lea faka-Kalisi, ʻoku ʻikai ke talanoa mai mo hoʻo ʻalu ʻo taaʻi ha taha, mo hoʻo ʻalu ʻo fai ha kovi ki ha taha. ʻIkai, ʻoku talanoa mai ia ki ha mātuʻaki moʻui taʻeʻilo ʻOtua ʻaupito pē ia. It comes from an understanding, from a perspective that it is an ungodly person. Ko e taha ia ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haʻane meimei tui ʻaʻana ki he ʻOtua, pe ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haʻane meimei tokaʻi ʻaʻana pe ʻaʻapa. Pe te ne pehē mai ko e hā e ʻOtua. ʻOku ou nofo leva ʻo fehuʻi he ʻuluaki folofola ko eni. Hā e meʻa ʻoku lea pehē ai e tamaioʻeiki? ʻI heʻene hiki e folofola ko eni. ʻOsi ange ko ē ʻoku ne ʻosi fakamatalaʻi he vahe ʻuluaki. Haʻuhaʻu ko ia, ko kinautolu ko eni, ko e kakai ʻoku nau ʻosi maʻu e moʻui. ʻOku ne fakamatalaʻi mai moʻoni kiate kitaua he pongipongi ni siasi. ʻOku malava pē ke ke ʻosi maʻu e moʻui, ka ʻoku teʻeki ai ke huʻi e mamafa, ko e meʻa fakamamafa ʻoku fiemaʻu ke toʻo. Ko e leʻo ʻofa ia ko ē ʻEiki ne ʻomai. Fakatokangaʻi ange ne pehē mai ʻEiki heʻene folofola he pongipongi ni kiate kitautolu ia. Fakatokangaʻi ange kuo ʻosi fai hono vete ange ho haʻisia. I have set you free. ʻOsi fai hono vete ange koe, hono fakatauʻatāina koe. ʻIkai ke ngata ai, koeʻuhi pē ke ke ʻalu atu ʻo fakakakato ʻeku taumuʻa ki hoʻo moʻui ʻi he toʻutangata ko eni. Ka ko e ʻuhinga ʻene folofola mai kiate kitautolu, he ʻoku ʻi ai e meʻa fekauʻaki mo e folofola ko eni ʻoku fakaʻamu mai ʻOtua ke ta huʻi he pongipongi ni. Kimuʻa ke ta mavahe mei Saione. ʻIkai ke u ʻilo kiate koe he pongipongi ni, pe ʻoku ʻikai ke u ʻilo meʻa ʻoku ke fehangahangai mo ia. ʻIkai ke u ʻilo meʻa ʻoku ke fou ai, ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au ia he pongipongi ni, tangataʻeiki, fineʻeiki, talavou mo e finemui, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻoku ne folofola ʻi hono leʻo, pea ʻoku ne ʻomai e fakamoʻoni ki he folofola ko eni he pongipongi ni. That's all I know. Ko e mahino kiate kitautolu, ko e faikovi ia. Masiʻi, tangata kovi moʻoni ko koe. Ko e hā e meʻa kuo ke kakano kovi pehē ai? Pea aʻu pē ia ʻo tō mei he fofonga e mātuʻa, tauhi fānau, ki heʻenau fānau e lea ko ia. Siʻi mau hela hono lotu, lotuʻi koe. Mo ke kei, hangē ko e ʻalu pē lahi ange lotu ia, mo e lahi ange faufaua atu koe ia. Koeʻuhi ko e hā, he ko koe, koe mo au, ʻoku ta fai e lotu, ʻoku ta fakasio taua ke maʻu e tali, kae ʻikai ke ta fakasio ki he tokotaha ʻoku haʻu mei ai e tali. Ke ʻilo e huʻi, ko e meʻa ia ʻa koe mo au ke ta fakakakato he pongipongi ni. We're in the house of the Lord this morning. Kuo ke ʻosi ʻiloʻi fakafoʻituitui pē koe hoʻo meʻa mai ko ena. Kapau ʻoku ke fanongo mai ki hoku leʻo, te u tala atu kiate koe, ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi lelei pē koe meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻEiki ki ho loto. It's not hidden. It's not a secret. Because God sees every cell, every fiber within your being. ʻOku ne ʻafioʻi koe. I'm sorry, but there's nowhere to hide. Ko e pongipongi ni, ʻoku lea mai e folofola kiate kitautolu. Leave. Huʻi e wickedness ko ia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Huʻi ia he pongipongi ni, talavou mo e finemui. Huʻi, koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e kei fakaʻatā ke ke fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke ke fanongo ki ai, koeʻuhi ko e hā? Ko e fakamamafa ia ʻoku ne hold you back from moving forward to God. Saddens my heart that 95% of the youth in the house of the Lord, all they're into these days are just nothing but the R&B and the hip hop that's destroying their individual lives. It brings a perception, a false perception of love. It brings a false perception of hope and a self-desire. Ka ʻosi ange ko ia ia, ko e hala ia ki he ʻauha. Ki he pongipongi ni kiate kitautolu. Toʻo e fakamamafa ʻo e anga taʻefakaʻotua. Praise the Lord. Ke toe fai leva ʻa e hangē ko e folofola ʻoku talamai kiate kitautolu. ʻA e fai kovi kotoa pē ia ke huʻi ia he pongipongi ni. Oh Lord, Jesus, hallelujah. ʻIkai ngata foki ai, ʻoku talamai kiate kitautolu he tafaʻaki ko eni, fai leva he fakapālangi ko e guile, ē? Pe ko e deceitfulness. Pe ʻoku fai leva ia he tohi fakatonga hangē ko e folofola naʻa tau lau he pongipongi ni, he loto kākā kotoa pē. He koeʻuhi ko e hā? Ko e kākā ia, ko e tōʻonga moʻui ʻa e tokotaha ʻoku te feinga ke tuku hifo e taha, ka te ʻalu hake ai kita. Praise the Lord. ʻOku ʻikai ke toe fai ʻe koe ha kākā, koeʻuhi pē ko ha feinga, ka toe fai ha ʻuhinga, ʻoku ke kākā pē koe, 'cause you're trying to gain. It's for self-gain, for self-advancement, for self-progress. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ke kākā ai. ʻOku talamai ʻe he ʻaposetolo he pongipongi ni kiate kitautolu. Huʻi ia he pongipongi ni. He ko e progress, pe ko e lele ko ē ki he ikuna ia, kuo pau ke huʻi. Hallelujah. ʻE malava ke ta mafao atu he pongipongi ko eni ke fakakakato hono finangalo. ʻIkai ngata foki ai, ko e ʻasi mei ai ha mālualoi. Praise the Lord. ʻOku malava ke tau pehē ke tau tamasiʻi. Sai atu kiʻi tamasiʻi angalelei. Kiʻi kaunanga angalelei. Anga fakaʻofoʻofa. Ko ʻene ʻi Saione ʻoku siʻi fakalongolongo pē. Little do you know. Ke ʻilo he ʻaho ni, hypocrisy is playing the part. What are you talking about, bro? I'm talking about acting. Koeʻuhi pē ko e hā? 'Cause you know you're not living a Christian life. Ke ʻosi ʻiloʻi koe kuo ke ʻosi tali ʻa Sīsū, ke ʻosi ongoʻi koe ʻoku ʻi ai e fakalakalaka ki muʻa, ka ʻoku ʻi ai pē konga ia ʻe taha hoʻo moʻui you're not willing to let go of. Ka koeʻuhi ko e ʻikai te ke loto koe ke huʻi e fakamamafa ko ia, you play the part. By playing the part, ke poto koe hono hivaʻi e himi. Ke poto koe he fakafaʻafaʻahi. Poto koe he tā meʻalea. Poto koe he hiva he maika. Poto koe he hiki ho nima ke ngali māʻoniʻoni. Poto koe he fokotuʻutuʻu e sētesi he taimi ʻoku ke lotu ai. Kae ʻosi ange ko ia ia, ʻafio mai ʻOtua ki he loto. Ko e fulikivanu atu hota loto he pongipongi ni. ʻOku ʻofa mai ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tala atu ki ho tafaʻaki, time to be real. Praise the Lord. Fakatokangaʻi ange hā. ʻOua te ke fuʻu tokanga koe ki ai. ʻO pau nau sio mai nautolu pea nau tala atu kiate koe masiʻi. ʻIkai ke fakaoli atu hoʻo sētesi. Ange ange hoʻo sio mai, ange ange fakaoli hoʻo sio mai, hoʻo toe lea mai, ʻoku toe oli ange ia. ʻOua te ke fuʻu tokanga koe ki ai. Ka ke ʻiloʻi ʻe koe, ko ho loto ia, hallelujah. ʻI he ʻafio mai ʻa e ʻOtua, ʻoku tonu, hallelujah. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate kitaua ia he pongipongi ko eni. Ko e vahevahe taʻu tokolahi ia. It always hurts me. Sio ki he kau youth, they come into the house of the Lord, they're repping Christ, ʻikai ke toe ha hā for Christ, ʻikai ke toe ha hā mo hā mo hā. ʻOsi ange ko ia ko e hū pē ki tuʻa hē, ʻoku lahi ange pipi e sētesi ia he lea fakalelei. Koeʻuhi ko e hā? Hypocrisy ia ko eni ʻoku talanoa mai ki ai e folofola he pongipongi ni. Ko e mālualoia. Mahalo pē te ke anga fakalotu koe he vakai mai e faifekau. Pe taimi te ke feʻiloaki mo ha taha. Te u tala atu kiate koe ko e moʻui ia kia Sīsū Kalaisi, it's a lifestyle. Praise the Lord. Koeʻuhi ko e hā? Ko hoʻo lea ʻoku Kalaisi. Ko hoʻo vakai mai ʻoku Kalaisi. Ko e feituʻu ʻoku ke ʻaʻeva ki ai ʻoku Kalaisi. Hallelujah. Taimi ʻoku ke feohi mo ha taha ʻoku Kalaisi. Hallelujah. Ko e mafu ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki hono siasi. Fakatokangaʻi e folofola hono ua naʻe ʻomai kiate kitautolu ke tau maʻu e moʻoni ko eni. Ko e siasi ke moʻui māʻoniʻoni. Hallelujah. He koeʻuhi ka te ke malava koe ʻo moʻui māʻoniʻoni ʻi he huʻi e ngaahi fakamamafa ko eni ʻoku tau lave mei ai he pongipongi ni. He kuo ʻosi fai ʻe he ʻOtua ia ho vete ange. Kuo ʻosi fai ʻe he ʻOtua ia ho fakatauʻatāina. Ka tau fakamanatu ʻetautolu e ua sākalamēniti, ko hono ngaohi ia mo hono vete ange ʻeta moʻui makatuʻunga he taʻataʻa naʻe tafe ʻi Kalevale. Ko e toe eni ia ke fakapapauʻi ʻeta fili, ʻe huʻi kotoa e meʻa ʻoku fiemaʻu ke huʻi, kae ʻai kotoa e meʻa ʻoku fiemaʻu ke ʻai. Hallelujah! Kiʻi meʻa pē ʻoku toe he taimi ni. ʻOku ou laveʻi ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fou fakafoʻituitui ai. ʻOku faingataʻa ke tau talanoa ki ai he tokolahi. Pe ʻoku faingataʻa ke tau lea ki ai in public. Ka te u tala atu kiate koe, tatau ai pē ʻoku ke lea ki ha taha. Kapau te ke hanga koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne angatonu mo moʻoni ke fakafetaulaki kiate koe. Naʻe lava ange ʻeku tehina mo hono hoa ʻanepō. Pea hoʻo fai e lotu ʻa e kiʻi kaunanga ko eni ʻa Keti. Pongipongi ni ʻoku ou sio ki he moʻui ʻa e kiʻi kaunanga ko eni, ʻoku ou fakafetaʻi kia Sihova. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke ʻiloʻi kāingalotu, ʻai ke tau ʻiloʻi e feituʻu totonu ke ʻave ki ai e fānau. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e emergency, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e toketā, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e falemahaki, kae fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hono taʻataʻa fai fakamoʻui. Ko e ivi mo e mālohi ko ē ʻoku ta maʻu ia he pongipongi ni. I feel good this morning. Hallelujah. Glory be to God. ʻIkai ngata foki e mālualoi ka ʻoku hoko e hā? Meheka. Oh Lord. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku nau, he lea fakapālangi ʻoku nau taku ʻe nautolu pea nau vahevahe moʻoni ko eni, ko e meʻa faingataʻa taha eni ia ko ē ke toʻo eni. Pea u nofo ʻo siosio holo e ʻātakai kakai Tonga, pea u nofo fakakaukau atu ki he anga ʻetau lava mai mo ʻetau kiʻi fonua ki he ngaahi fonua muli, niʻihi ʻoku ō mai ki Nuʻusila ni, niʻihi ʻoku ō ki ʻAositelēlia, niʻihi ʻoku ō ki ʻAmelika. Pea tonu ke tau fakafetaʻi kia Sihova he tāpuaki mo e fakamonūʻia naʻe ʻomai kiate kitautolu ke tau lave monū ai. Ka tau toe tō mai kitautolu ia ki heni ia, toe ʻi ai e meʻa foʻou ia ʻoku ʻasi ia. Tapu ange mo koe mo au he pongipongi ni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia naʻe haʻu pē ʻo nofo fonua heni. Naʻa tau fononga kotoa mai pē ko ʻetau fekumi mo ʻetau fakaʻamu ki ha moʻui toe lelei ange ki heʻetau fānau pea pehē foki ki he fanga mokopuna mo e kahaʻu. Ka ʻoku fakameʻapangoʻia ʻoku ou sio he fua ko eni. Pea ʻoku toe aʻu pē ia ki he loto Saione ʻo e ʻOtua, ʻoku toe matolu ange ʻasi e fua ko eni. Ko e faingataʻa kiate au ke u fakatokangaʻi hoku tokoua ʻoku heka ange ha meʻa lelei ʻiate au. Taku hake leva e loto ia ko eni, ko e meʻa ʻoku haʻu e tēvolo ʻo ʻomai ki heʻete moʻui. ʻAlu hake leva e loto ia ʻiate kita ke pehē mai, toki lele mai ʻaneuhu. Te ʻosi ʻilo lelei honau kiʻi tupuʻanga mo e nofoʻanga ʻi Tonga. Kae tuʻu hake ʻo ʻai e fuʻu meʻa pehē. Ke ʻilo e meʻa ʻoku kovi, meheka ho loto. ʻIkai ke kovi siʻi meʻalele ʻa e tamaioʻeiki pe ko e kaunanga ko ia. ʻIkai ke kovi meʻa ia ʻoku nau maʻu. Ko koe ia ke ke huʻi e loto ko eni, ke malava ke ke sio ʻaki e fofonga ʻo e ʻOtua pea ke pehē, fakafetaʻi ko e tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua hoku tokoua ko eni. ʻOsi maʻu ʻe koe ia mo au e moʻui he pongipongi ni. Ko e toe eni ia ke toʻo atu e fakamamafa. Praise the Lord. Pea ko e kamataʻanga ia ʻo Fēpueli te tau ʻi ai he pongipongi ni. Ko e huʻi ʻa e fakamamafa kotokotoa pē. Kae malava ke tau lele ki he ikuna. Praise the Lord. Praise the Lord. He ʻikai toe fakaʻapaʻapaʻi koe ia ha taha toe lahi hake. ʻO kapau ʻoku lahi ange hoʻo koloa. ʻO kapau ko ha tokotaha fakaekakano ia, mahalo pē te ne sio atu ia kiate koe, ʻio. Ke ʻilo ʻetau haʻu ko ē ki he ʻOtua ia. Tatau ai pē pe ʻoku paʻanga ʻe 10 hoʻo pangikē, pe ʻoku paʻanga ʻe 1 kilu hoʻo pangikē, ta kei tatau pē taua ʻia Sīsū Kalaisi. Praise the Lord. Praise the Lord. Pea ʻoku ʻikai ha teitei kākākunga ia ke kovi ho loto ki ho tokoua pe ko ho tuofefine. Makatuʻunga ʻi he tuofefine. Ki he pongipongi ni, huʻi mo ia. Praise the Lord. Praise the Lord. He koeʻuhi ko e hā? Fakatokangaʻi ko ʻetau huʻi tahataha ko eni, kamata ke ʻasiʻasi hake ʻetau moʻui ki ʻolunga. Ko e toʻo atu e foʻi taha ʻoku kamata. Haʻu leva ai ki he hā? Mo e feleakoviʻaki. ʻOku talanoa eni ia pea haʻu ia mei he tefitoʻi moʻoni ko eni, ko hoʻo loto nofo pē ko ia, talanoa tuku hifo ki ha taha. ʻIkai te ke lava koe ke ke lea fakalotolahi ki ha taha. Lea tuku hifo ʻataʻatā pē. ʻAlu hake tamaioʻeiki ko ē. ʻAlu hake kaunanga ko ē. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻe tonu kiate koe. Pea ko e taimi ʻe taha ʻoku pehē ʻe he husepāniti ia mo e uaifi. Always negativity all the time. Mahalo pē heʻikai te ke lea ʻaki koe ha lea taʻefeʻunga. Ka ko e motive mo e purpose ko ē mo e makatuʻunga ko ē ʻoku ke fai ʻaki e lea ko ia, ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi ko ē ko e tuʻunga ia mo ha taumuʻa ki ha lelei. Ko e pongipongi ni, ke huʻi mo ia kāingalotu. Praise the Lord. Praise the Lord. Naʻa mau fellowship ʻaneafi. ʻApi ko ia ʻo Viliami. Naʻa mau fakahoko e ngaahi meʻatokoni ko eni, ngaahi kale. Mau fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa naʻa mou tokoni mai he fakatau e kale ko eni, ko e toe pē eni e sēniti ke fakakakato, fai mo ʻomai he vave taha. Ne ʻikai ke fuʻu fakalata ia koeʻuhi ko e meʻa ko eni, pe ko e toe faʻahinga ʻuhinga. Ne ifo ʻemau pōpōtalanoa, ko ʻemau ʻilo, ko e fanga tokoua kimautolu he ʻEiki, ke mau fefakalotolahiʻaki. Ne lava ange ki ai e kau talavou, mo e kau mātuʻa ikiiki, nima vale atu. Ne u toe haʻu leva ʻo fakahinohinoʻi ʻa kinautolu. Naʻa ku pehē ko e fakahinohino ngata pē ʻi Saione, tau toe aʻu pē ki he kulo, ʻoku kei fakahinohinoʻi pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ʻilo e siasi ʻo e ʻEiki, ʻoku fai meʻa lelei ʻa Sihova hono siasi. Haleluia. Ke ʻilo e pongipongi ni siasi, ʻoua naʻa ke toe fakaʻatā koe ia, ke ke lea tuku hifo ki ha taha. Praise the Lord. Praise the Lord. Kapau leva ʻe lea tuku hifo atu e husepāniti ka ko e uaifi, talaange ki ai, naʻe ʻi fē ho telinga hoʻo fanongo ki heʻene folofola he pongipongi. Kapau leva ʻe lea tuku hifo atu e uaifi kiate koe husepāniti, pea ke taaʻi mai ke fai atu haʻane lotu. Lelei ʻa Sihova. ʻOku ifo ʻa e feohi, lava ki Saione, mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakakakato ʻi heʻetau ʻiloʻi fakapapau, ʻoku huʻi e ngaahi meʻa kotoa ʻoku fiemaʻu ke huʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau vēkeveke ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tuʻu e tamaioʻeiki ko eni mei muʻa ni, ʻikai ke fakatokangaʻi. Pea mahalo pē mei ʻita hoa, ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai e tamaioʻeiki, ka ko e ʻuhi pē, ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻUhinga ia te u kata ai, te u meʻe ai, te u lele ai, haleluia, te u pasipasi ai, te u kaila ai. ʻUhi pē ko e fakaʻamu. Fakatokangaʻi ʻoua naʻa ke maʻu hala. Ko e folofola pongipongi ni heʻikai te ke haohaoa, mole ke mamaʻo. Ka ko e fakatokangaʻi ko ē leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua, Ko e taimi pē ʻoku ke fall in ai ki he tafaʻaki ko eni, ʻoku hangē leva ko e kalanga mai ko ē ʻa e Siasi Tonga, afe! Ko e ʻuhinga ke hā, ke fakafoki hoʻo moʻui ki he meʻa totonu. Ko e faʻahinga, ʻosi fiu e laumālie he pehē atu, afe! Hangē ko e maumau hoʻo meʻa fanongo ʻoʻou ia. Ke ʻi he pongipongi ni, momeniti pē huʻi kotoa e fakamamafa, ko e ngaholo atu e lele. Praise the Lord. ʻE ngaholo hoʻo ngāue he department ko ena ʻoku ke kau ki ai. ʻE ngaholo e ʻaʻahi. ʻE ngaholo e ʻevangeliō. ʻE ngaholo e polokalama ʻa e youth. ʻE ngaholo e polokalama ʻa e WMC. ʻE ngaholo e polokalama ʻa e men fellowship, ʻa e worship team, the whole church, every part will function as it's supposed to be. Koeʻuhi ko e hā? He ʻoku huʻi kotokotoa e meʻa ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke huʻi, kae tauʻatāina ʻetau lele ʻi hono ngāue. He ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai he pongipongi ni ko e ʻOtua ʻofa. Hallelujah. Ke ʻilo e ʻOtua ʻofa, ʻoku ʻikai ko ʻene folofola ia ke tala atu ʻoku ke kovi. ʻOku ʻi heʻene folofola ia ke tala atu kiate kitaua, ke ta afe, mo ta fakatokanga ki he meʻa ʻoku ʻofa mai ki ai e ʻOtua. Praise the Lord. He ʻoku ʻofa atu e ʻOtua kiate koe tokoua. Tuofefine, ʻoku ʻofa atu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate koe. ʻI he tuʻunga pē ko ena ʻoku ke ʻi ai. Ka ke fakatokangaʻi ange moʻoni ko ia he pongipongi ko eni. Fakatokanga koe kiate ia. ʻOua te ke fuʻu fakamamafa koe ki he moʻui ko eni. Hā pē kiʻi meʻa ʻoku maʻu ʻe hota nima. Hā pē kiʻi meʻa ʻoku tufaki mai ʻe he ʻOtua ke ta lave monū ai he pongipongi ni. Fakatokangaʻi ange. Ko ʻene ʻaloʻofa ʻoku kei tuli mui mai kiate kitautolu. Praise the name of Jesus. ʻI he momeniti leva ko ē ʻetau huʻi kotokotoa ia, ʻe ifo leva ʻetau hiva ko e hiva, I'm longing for you, Lord. Mahalo pē te ke fakakaukau masiʻi. Sio ki he meʻa. Taimi pē ʻoku hiva ai, I'm longing for you. Ko ena ʻoku ʻalu noa pē hono loʻimata ia ʻoʻona. Hā e meʻa ʻoku pehē ai ʻene moʻui, ʻoku hiki pehē ai hono nima. Meimei maumau nai ʻene fakakaukau. Pe ʻoku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku hoko. Pe naʻe ʻi ai ha faʻahinga meʻa naʻa ne maʻu, ne makatuʻunga ai ʻene ongoʻi pehē. ʻIo, ʻoku ʻi ai e meʻa naʻa ne maʻu. Ko Sīsū Kalaisi. Mo e mālohi hono Laumālie. Ke ʻilo e ngaahi hiva kotoa pē ʻoku ngāueʻaki ʻi Saione. ʻOku ʻikai ko ha hiva ia ke kumi ha mālie. ʻIkai ko ha hiva ia ke kumi ha ongoongo. ʻIkai ko ha hiva ia ke toe ʻi ai ha faʻahinga ʻuhinga kehe. Ko e hiva ia ko e moʻoni ia e tefito ʻo e loto. ʻEiki, ʻoku ou hoholi kiate koe he pongipongi ni. Meʻa ʻoku ou lave mai ki ai e veesi ko hono ua, ne talamai kiate kitautolu. Pea mou holi lahi. ʻOku fakalea ia he lea fakapapālangi ʻo pehē, and yearn. Let there be a desire. Let there be this yearning from deep within. That I long for you, Lord Jesus. I long for your presence. I long for your mercy to be upon me. ʻOku ou hoholi ki hoʻo kelesi he pongipongi. Ke ʻafioʻi au ʻEiki ʻi he tuʻunga ʻoku ou ʻi ai. Ke ʻafioʻi e meʻa ʻoku moʻua ai ʻeku moʻui. Ke ʻafioʻi e kafo hoku laumālie ʻi he pongipongi ni ʻEiki. Ke ʻafioʻi e lavea ʻoku ʻi ai ʻeku moʻui. Ka ko e pongipongi ni, ʻoku fili kiate koe ke huʻi e ngaahi fakamamafa ko ē. Kau hoholi atu ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Ko e founga pē ia ke tupulaki ai ʻeta moʻui he pongipongi ni, tangataʻeiki. Ko e founga pē ia ke ʻalu hake ai ki ʻolunga hota vaka ʻi he fononga ʻo e taʻu fakangāue ko eni. Ko e huʻi ʻo mamafa. Let there be a yearning, hallelujah. so that I may grow. So I'd like to ask the singers, hallelujah. Glory be to God. Lolotonga kuikui pē fofonga kotoa pē. Kuikui pē koe he feituʻu pē ko ena ʻoku ke ʻi ai. Pea ke hanga ange pē koe ia ʻo pehē, Sīsū, I'm longing for you this morning. ʻEiki, ʻoku ou holi atu kiate koe he pongipongi ni. ʻEiki, ʻoku ou fiemaʻu koe ke ke huʻi atu e kafo mo e mamahi ko eni heʻeku moʻui he pongipongi. ʻI he mālohi hoʻo folofola mo ho taʻataʻa fai fakamoʻui, ʻoku ke angatonu ki heʻeku moʻui he pongipongi ni. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'm longing for you. I'm longing for you. Lord, I need your touch as I seek your face in your presence. Hallelujah. I'm longing, I'm longing for you. Vave tō taha tō pē mo kātaki ki ʻolunga. I'm longing for you. Lord, I need, Lord, I need your touch as I seek your face in your presence. Hiki ake pē ho nima, hallelujah. Let's sing it again. I'm longing for you. I'm longing for you. Jesus, I'm longing, I'm longing for you. Hallelujah, hallelujah. Lord, I need your touch. Kapau ʻoku ke fie fai e tafoki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he pongipongi ni, ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko ia maʻau he pongipongi ni. ʻUnuʻunu mai ki he ʻōlita. Hallelujah. Ke kaungā tuʻu fakataha pē ʻo pehē, ʻEiki, here I am, I'm longing for you. Ko ʻeku fakaʻamu ia ke huʻi atu e fakamamafa kotokotoa pē. Ko ʻeku fakaʻamu ia ke fai e kamata foʻou mo e ʻAfiona he pongipongi ni. Ko ʻeku fakaʻamu ia ke ʻi ai e holi mo e vilitaki. Lord God, hallelujah. Lord God, Lord God. Hallelujah, hallelujah. I'm longing, I'm longing, I'm longing, I'm longing for you. Hallelujah. I'm longing for you. Lord, I need your touch. Lord, I need your touch. As I seek your face in your presence. Ko au eni ʻEiki, ʻoku ou tuʻu ʻi ho ʻao. Hallelujah. Hallelujah. I'm longing. I'm longing for you. Hallelujah. Hallelujah. I'm longing for you. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, I need your touch as I seek your face. Hallelujah. In your presence. I'm hungry for you. Mau tuʻu ʻi ho ʻao ʻEiki, mau fiekaia ki he ʻAfiona. Fakatonutonu. Fakatonu kiate au. Hallelujah. Ke u ʻoatu ʻa e kolōlia ko ia ʻoku ke hangatonu kiate au. Slow it down. Hallelujah. I'm longing, I'm longing, I'm longing for you. I'm longing for you. Lord, I need your touch as I seek your face in your presence. Hallelujah, hallelujah. Fakamamaʻu ki he ʻOtua lolotonga ʻoku lava mai e kau faifekau, kau tīkoni ʻo lotu maʻa kimoutolu. Longing for you. Hallelujah. I'm longing for you. Lord Jesus, Lord, I need your touch as I seek your face in your presence. Yes, Lord, hallelujah. I'm hungry for you, Lord. I'm hungry for you. ʻOku ou fiekaia ki he ʻAfiona. I'm hungry for you. Lord Jesus, I need your touch. Lord, I need your touch as I seek your face in your presence. Yes, Lord. Hallelujah. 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 ʻOku ke hangatonu. Hangatonu kia. Hallelujah. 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 ʻOatu ʻa e kolōlia ko ia ʻoku ke hangatonu kiate au. ʻOku ke hangatonu pē ʻEiki ia. ʻOku ke ʻaloʻofa. ʻAloʻofa, ʻaloʻofa kiate au. Te u ʻoatu ʻa e kolōlia ko ia ʻoku ke ʻaloʻofa kiate au. Hallelujah. ʻOku ke hangatonu, ʻoku ke hangatonu. You are so faithful to me. I give you all the glory and the honor. Oh, you are so faithful to me. Sīsū, hallelujah, hallelujah. You are so faithful. You are so faithful to me. I give you all the glory and the honor. You are so faithful to me. Ko e tau pē fakaʻosiʻosi e lotu maʻa kinautolu he pongipongi ni, hallelujah. ʻI heʻeku moʻui, ʻEiki, ke ke langilangiʻia. pongipongi ni ʻe Tamai. Ke langi. Hiki hake hotau nima ʻi heʻeku moʻui. ʻEiki, ke ke langilangi he ʻaho ni. In my life, Lord. In my life. Hallelujah. Jesus! Be glorified, Lord. In my life, Lord. Be glorified. Be glorified today. ʻOi, fakaʻosi mai ʻi heʻeku moʻui, ʻi heʻeku moʻui. ʻEiki, ke ke langilangi. ʻIo, ʻio, ʻi heʻeku fāmili, ʻi heʻeku Hallelujah. Ke ke langilangi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. ʻEiki, mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona ko e leʻo ʻi he pongipongi ni. ʻOku haʻu ko e fakatokanga, ʻoku haʻu ko e fakalotolahi, hoko mai ko e fafangu kiate kimautolu ʻi homau laumālie, he ʻoku ke ʻofaʻi ʻa kimautolu ko e fanga pele ʻa e ʻAfiona Sīsū. Kuo mau fili ke mau tauhi kiate koe. Ka ʻoku malava ke afe ngofua ʻemau moʻui makatuʻunga he ngaahi tauele ʻa e fili, ngaahi angahala, ngaahi moʻua ngofua ki ai ʻemau moʻui. Ko e pongipongi ni ʻoku mau tuʻu ʻi ho ʻōlita ʻe Tamai ʻo mau pehē, ʻEiki, ko kimautolu eni. Ke ʻi ai e kamata foʻou, ke ʻi ai e lalaka foʻou, ke ʻi ai e huʻi atu e ngaahi fakamamafa kotokotoa pē ʻi heʻemau moʻui. Kae malava ke ʻi ai e tupulaki mo e tupulekina mo e ʻuʻuku ki muʻa. Hallelujah. Fai tāpuekina muʻa e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he ʻōlita he pongipongi ni. Hallelujah. Siʻi kau tangataʻeiki, siʻi kau fineʻeiki, siʻi kau talavou mo e kau finemui ʻoku nau tuʻu ʻi muʻa haʻo aʻusia ʻemau fānau he pongipongi ni. Fakafetaʻi ko e meʻa ʻoku fai hoʻo folofola, ʻEiki. Mau fakamālōʻia e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau lea fakataha mo e Saame ʻoku mau hiva ki he pongipongi ni. ʻEiki, ko ʻemau moʻui ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. He meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, he meʻa kotoa pē ʻoku mau fou atu ai, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Naʻa mau kole ia pea mau holi ki he ʻAfiona ke ke tataki e ngāue mei he kamataʻanga. Pea mau aʻu mai ki he fakaʻosinga, ʻoku ofo ʻemau moʻui he nāunau mo e fakaofo mo e makehe meʻa ʻoku fai he ʻAfiona. Hallelujah. Pea mau fiefia ai ke mau fakahikihiki koe. ʻOku mau fakalangilangiʻi ho huafa ʻi he pongipongi ni. Mau ka mātuku mei ho Saione he pongipongi ni, ke mau mātuku atu ʻi he malumalu ʻo e ʻaloʻofa ongongofua mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. Maluʻi e meʻalele kotoa pē ʻoku fononga atu, Sīsū. ʻA kinautolu ʻoku siʻi kau ʻaʻahi ki ho Saione he pongipongi ni. Touch them, O Lord. ʻAlasi ʻenau moʻui ke nau ongoʻi ʻoku ʻi ai e meʻa makehe ʻoku fai he ʻAfiona ʻi he kuonga ko eni, ko e kuonga eni kuo ofi pea kuo vave ke ke toe hāʻele mai ai, Sīsū. Ke mau fekumi mo mau holi mo fiekaia mo fieinua fakamātoato kiate koe mo ho māʻoniʻoni. He ko ho finangalo ia kiate kimautolu ko hoʻo fānau, ke mau moʻui māʻoniʻoni. Tuku muʻa e langilangi mo e ngeia, nāunau mo e kolōlia he pongipongi ko eni, Sīsū. Mau fiefia ke fakafoki pē, fakateunga ʻaki pē ho huafa, huafa lavameʻa, huafa ikuna ko ia ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni.